Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali kumtharwui ringkaphā salām midalei, kala Indigenous Hills Network wui special episode li welcome sāluishitdalei. Aja ithumna Wortamrin lairik katam chishut khami hikathāwui maramli teomeikha discuss sākhavai sāra. Ithumna theijiya, ithumwui mirinli katam kasha kaji hi, Wortamrin kaji hi important sālāka, kannāmeithui kaji phase akhana. Aruihon Worshimwui admission la process la haophok ngarok sāhaira. Aja ithumna special focus sālaga school akhawui maramli ithumna teomeikha theikhavai sāsa, theingarumkhavai sāsa. Aja hi Thotharin Worshimwui maramli ithumna teomeikha discuss sākhavai sāra. Worshim hi Raikantangli leileiya, CBSE board li affiliate kasāya Worshim akhana. Kala Worshim hi 2022 li establish kasāna. Zingkum akhamang fui, ajakumna kakhane khavaina. Ashi classes LKG to classes 7 eina admission haophok haira da shādalei. Aja ithumna Worshimwui maramli teomeikha discuss sākhavaira. Chieina rimeikapta ithumna Worshimwui principal, management board wui chairman kala proprietor Khuira Nanshai Shatsangwui eina rimeikapta nganākhavai sāsa, kala awui thili chishutmibingwui einala, avāvabingwui eina kala katamnaobingwui einala ithum athumwui experience, athumwui opinions bing ithum teomeikha theikhavai sāsa. Chieina rimeikapta Khuira Nanshai Shatsangli ithumna ngasan ngayei sākhavai haophoksa. Ningshiya hikathā atamla samphang khangasak chiwui vang. Ina kathāda Worshim hi haophok haokhala kaji teokhava hāngga. Kha iva kachangkhatpava educationist maningmana. Iwui background va kachangkhatta revolutionary na. Kha kathāda Worshimwui area hili rāzang haokhala kaji hi, iwui nao hi primary tamlaga class 5, 6 tamki jihaowa. Primary level kānki jihaowa. Chieina Ukhrulli primary school kala high school leida khaleibing hi classroom avavali, even primary level li eina tangda 70, 80, 60 haingarokda khalei hi ina iwui nao class 2, 3, 1 tamda leilakha experience rāshungkahaina. Chieina ara classroom akhali mi chungna khaleiwui ngazek khana, kala chungkhana china maram sāda ojā mathāsālala effective kasā vātpampam hao. Chieina ara ojā level khayang tharan chilila ojāla thāda ai primary level da tamsei paisera da kateokha neglect kasā thāda ina theikhui samphang pampam. Athumwui khuiungda khalei note chi, primary level wui note chi eina tangda mamashungla khuikhong khalei. Chieina chi kateokha correction sāki da ojābingli discuss kasā, kachikathā school va chiwui sākapaiwui level, chance la maleimana. Da akha khani sāda leiakha iwui naoli machuthao, recognize sāhao, laga guide sāhaoka, ngachonhaoka, machila thāda khiman complain sākhala kaji mong ithum chi complain maningmana, kha complain thāda khuithuikahaila zangpampam hao. Chieina, oh, ojāwui standard la khavātda leisai, ishi Ukhrulwui katam kashi hi da i chithāda ojāwui standard hi teokha khavāt theiya, classroom li chungna concentrate sāla chungna hailaga effective makasā chi thei. Chieina ara iwui nao hi within 5, 6 years li matric thāki jihaira. Whereas hili foundation level hili thāda note chi khuiungra, note chi avavana correction sāmilaga chi makap sāngasaklaga phap akhala matā. Da phap matāla makap kasā chimang chiwui katam chi, chithāda kateokha theikhui Ukhrulwui school bing hi. Chieina as hiva hi kachangkhatta hithāmara wo. Athumli teomei teomeida thangthangwui katam chi at least phap tāngasak phalungra. Memorize sākapai portion zangsālala phap tālaga sāranu. Chi background li makāmada leiakha, hiva ithum achālakha zingkum thumrāwui mamangli i tamlakhawui thāda phap akhala matāla note chi thāda ngayā mapila makap sāpam shonshonlaga katam, ithum matric pass kasā, i mashāwui matric pass kasā, khikha akhala phap katā maleila thāda pass sākahaina. Chieina chi phaninglaga, as hiva background semsa jiakha naowui future education quality leingasaksa jiakha kachangkhatta nursery to class 10, 12 hi lākmana, hili foundation mamathāthurakhava amareiliva degree pākakhui chi masakmana, degree pāva ningkasangpa hotkhanapa chiva master level, even PhD la thāda khuikida saklāk majimana, iwui theikhuili. Kha quality kaji graduate manglala, 12 manglala, makun khaleiya kajipa hi kala tamkhangai leikhangasak kaji hi primary level eina thuilaga high school level hili leihaokida i malung teokha ringhao. Chieina, aish, ti hiva iram lila sāpairasei, city li mathai mathaida ithumna phāvāda khalei chi, ojābing chili ngarai kaja, human resource kaji pava, graduate mathālāk eina tamkakhui, master mathālāk eina tamkakhui, leikapda leida hibing hili ithumna tolopna kateokha mathāda mini kajiva, ithumlila quality education na mipaisei kaji hi kaphaning leilaga, ridava achālakha ithum atamliva quality ojāla khavātla vātsāphalungai, human resource hi vātsai. Science wui, maths wui ojā maleisang. Chieina Meiteili depend sāsai. Aja pava BSc, MSc, maths li specialize kasāla na, khanuithot tarākha leira. And hibing hili athumna permanent job maleiranglakhava ithumli service mikapai khanuithot leikapai kajiwui shitkasang eina sāpaisei da quality teokha mathā khamei kaji sāsei da matailāk eina chiwui ningrinwui vang eina i hithāda plan na mathālāk eina leikasāla maningsāi sālala, chithāda school hi haophokna. Okay, okay, ningshire. Nawui personal experience eina matailāk eina worshim hi semkakāna. Ara ina theingaiva nawui worshim hi semkakahaiwui vision, worshim hi semkakā eina hithāda sāvāngaiya, hithāda sāvāda lei kaji chila teomeikha share sāmilu. Kashap eina tangda high school level kakazang chitharan chili, naongarābing, katamnaobing hi ojāwui note li depend masāla, lesson chiwui content chi ojāna mathālāk eina explain sāmihailaga, question answer, any question rāsālala, awui own, awui khalattawui English eina chaoli, awui khalattawui tui eina, awui khalattawui vocabulary na, a khalatta sentence construct sālaga, ana note semkashap pangshap, or exam li a khalatta ngalāngda chili kapida kashapwui katamnao kasem darkar sāi da khui. Chieina chi rāshok khavai, chi sāshok khavai kaji hi iwui khamataiya ningrin akhana. Atam zanglapai, ajawui first batch bing hina chi kayākha mathāda sārarni khala kaji i mahāngrarangai. Aja pandemic na maram sāda zingkum khani lairik matamla class va ruru up sālaga, class 3 matamla, 4 matamla 5 direct rātamkahai zangkahai. Chieina rāsakkahaina chi. And aruiwui hibing hina, arui 4, 5 tamda khalei iwui nao hi class 4, 5 na. 4, 5 tamda khaleibing hina 6, 7, 8, zingkum khani kathum hili, athumli kayākha mathāda ina semrarni khala kajipa chi yangki kaji tai. Kha iwui level pava, arui nursery na haophokda khaleibing hiva, by the time athum class 7, 8, 9 kakashung tharan chiliva, lesson chiwui, topic chiwui content chi classroom li mathālāk eina explain sāmihai chi, note la darkar masāluimana, any style of questions athum ngahānkā katheiwui level semra kaji hi iwui vision na. Arui leida khalei KG li leida khalei class 1, 2 li leida khaleibing hi zingkum akhamanglila athum smart sālākda lei. Athum hi shepshi tui mamashungsālala matuiphok kahaina, matui kapop phok kahaina. The class 5 bing chi arui eina tangda campus chi Tangkhul tui mamatuipaimana. Shepshi tui matuilu khiwuivang khala jilaga medium of teaching, medium of learning hi English haokida hi kahāng eina ithumwui dialect, ithumwui tuili importance makhami maningmana. Kha medium of teaching hi English sāthuihaokida hi mathemthurakhava, shishiki jihaokida kashap eina tangda hipa hi khamatuilapai, kapālapai, kakhalat katheilapai, hi theiphalungda campus li ina shepshi tui mang matuiphalungra da kasā eina tangdala class 4, 5 bing hi mamatui khararna chungmei kajina. Class 1, 2 bing chiva mashunglapai, mamashunglapai, ojālila athum eina athumla matuiphok kahaina. Da hibing hiva class 8, 9, 10 kakashung tharan chiliva iwuili mangacheelākla kashungda leikha, they will achieve something kaji hi i hope lei. Arui iwui class, iwui naowui class li leida khalei 4, 5 bing hi kayākha mathārarni khala within 2, 3 days, 3 years, 4 years hili kayākha athumli improve sāngasakra khala kajipa chi, chi ithum hotkhanāva hotnāhaora yangphusei. Kha iwui vision pava high school level li question answer hi ojāwui note darkar masāla topic chi thorough sāmiphalungra, chithākha athum own style eina athumwui ningrin ningai, athumwui own language eina, athum own idea and answer chi mishap ngasakphalungra kaji hi, hiwui, hi khamataiya vision hi khamataiya ningrin akhana. Da, chieina ngasoda school kateibingnala kashap eina tangda education pa hiva, worshim hiva mathāsang khavai kaji hi thāda shikhui khamaronla phāi da khuiya, ithumwuili hānglāk haowa. Ithumwuili zatnā phalungda khalei chi yaruina akhalapai, akhalapai, dharmawuilapai, akhalapai, akhalapai, zatnada khalei chili khangateida idea unique sālāk eina akha ngasāshokda leiakha, thāda, tao hi unique sāda lei, tao hili kaphā khi leikhala, hiva hiva da shukhui kapai leiakha shukhui siyo kaji hi maningla, thāda chikathā mangavām kajiwui akha khaleila thai ithumwui Tangkhulwui lungli. Kha kachangkhatpava, ina maphaninglāk kasā, ina mashālākrang sā, kachikathā akhana kasā chitharan chili, yo, te chi, chili, awui hāngteida lei, matheilākrang, mashālākrang, ithum khangachā chithāda masāmana, kha awui hāngteida sāda lei. Awui hāngteida lei kaji tharan chili, thāda, teokha interest milaga, chiwui kaphā kashi chi yanglaga, phāda leiakha, khangachei kaji hila, kachangkhatta phāida khui, da, hithāda, chila vision akhana, thāda shukhui khangaron, kala yangkhui khangarokla phāra da khui ina, matailāk eina, mi teomeihao classroom hi, classroom akhali primary level li, matailāk eina, mi chungnai, classroom akhali mi 70 80 va. Hi teolāk eina, maku thumrā sāsini, tharā maku sāsini, kaji hila, thāda school kateilila chāva, thāda share sāngai kajina, kachangkhatpava. Alright. Ningshire, vision clear sālāk eina chitheimi shiwui. Ina ajakum nashiwui school wui, Worshim wui brochure hi khayang chitharan arui nana mention kasā chili, teacher student ratio, LKG to 1 hina 1 by 15, classes 2 to 4 na 1 is to 20, classes 5 to 8, 7 hina 1 is to 25 eina leida lei. Da hi khayang chitharan ishiwui, matailāk eina Tangkhul, Ukhrul hiliva hithāda teacher student ratio leilaga kasā hi chiyākha matheimana. Ithumwui school hi, schools bingli khayang chitharan kachungkha kaja hi naoshinao jiakha thāda 40, 50 or 60 kaikhava 80, 90 kakāla leilei. Ojā akhawui vang, katam kashai athum vang, kayākha quality leida chishut milei khala chi matheirarthura. Very subjective kasālei thāda nawuili salient feature li zangda khalei kathei hi, unique sālāk eina theida leiya. Chieina, hili base sālaga ithumwui Tangkhulwui society, Tangkhul hili leida khalei Worshimbingwui matailāk eina education system hi kathāda theikhuili khala kaji chi teomeikha ngahānngai. Kala khangachei khuirākapai apong theikhuida leiakhava, kachikathāwui apongbingli khangachei khuirāpaini khala kaji chi teomeikha share sāmilu. Education institution hi kachangkhatta commercialize kashap eina tangda makasāpai. Hi, mai deficit einava thāda khipāna sārarura, leilāk kahai mi, tingsang kahai mi, thāda maningakhava deficit eina khipākhana sārarura. Kha commercial, marna commercialize sākhaleoda education quality pa chi mamikhararla. Chieina ina iwui theikhuili arui leida khaleibing hi mai chotlāk eina katamnao makachungbing pava struggle sālāk eina leida khalei, private school va zangda lei, athumbing hi quality la khavāt pampamda leila paiya. Kateokha premier school jam sāda kateokha phaoda khalei, kala ai hibing hi mathāya da Ukhrulli, school tharā ka, phangā ka leida khaleibingna, chiakha, athum income chungkhavai, commercialize sākahai ka, maningakha, khiwuivang khala matheimana, ai da hithā phalungda hi shappa da khuikahai ka, matheimana chi athumwui chi, ila, detail pa, tongtingdi ila matheithura kha, chungkhameina classroom hi 70 80, section akhali, thāda hi level eina haingarokda khalei hi, hipa hi thei. Chieina hipa hiva, ai hiva mai, high school level changpa leiva cho 5 la 6 la kaosa. Kha primary level changpa leiva, hiva maku thumrāli malāngpaimana. Iwui theikakhuina chang, i hi kachikathāna thāda maningmana dala khuilapai. Kha iwui theikakhui changpa leiva, maku thumrāli lāngkhaleoda athumva ngareo khangaina thāda distract sāshonda khaleina chi, chi ojā akhana control sālaga, ojā akhana tamchitheida khalei lesson chili focus sākhavai, chili concentrate sākhavai, chi nganākhavai kasā hi mi 60 7li masārarpai. Kha at least maku thumrā, 15, hipa hi leiva, mi avavali azak yanglaga, amik yanglaga, amaili yanglaga, attention mamithura, focus divert sāhaira. Kaji tharan chili, da aming holaga, hi nganālu, hi thāna, hi, da, chithāda attention chi mashimān ngasaklākla, ojāwui effort chi thāda waste masāla, mashimān ngasakla, nganākhuiser khangasak hi darkar sā jina. Chieina inava matailāk eina primary level liva mi chungna phalungli hipa hi ngacheng sakngai da, thāda ishi worshimwui proprietor bing, mapubinglila iya chithāda hāngngai. Chieina ojāwui quality hi, ojāwui quality hi, hili saklāk kahai akha lei. Primary level hi substitute mathāda mashokrang kajina. Mathāda phap matārang kajina. Eina tamchitheida khalei ojāpa hi, hipa hila substitute chotlāk eina kathāda hānghaosi khala da struggle sālaga hāngda leiakha, kapak kapak phap tāda khalei primary katamnaobing china khikha matamkhuipai. Chieina ojāpa hi kathāra jiakha medium of khikhala teaching hi English sāthuihaokida, English hi same same matuithei, matui kathei darkar sā kajina chi. Maramva, na ina chānpao ojā sālu. Meitei tui eina, kapak kapak matuida khalei Meitei tui eina, o maning kapak kapak matuida khalei Hindi eina tamchilu jini kajiva, i khalattala phap katā thā makatā thāla hāngki kaji kahaina. Thākha i khalatta eina tangda makasheng chi kathāda nao china shenglāk eina nganaokhuira khala kaji problem na chi. Thākhameina English khamatuipa chi, English ojāpa chi, chithāda struggle sālaga tamchida leiakha, naopa chi phap matāpai. Chieina nao primary level li ojā sāki kajipa hiva, sentence akha eina hāngra, chi phap matāra thura jiakha another sentence semra, another vocabulary shichinra, hithāda atui kashāngwui darkar lei kajina chi. Chieina ara ai primary level da tamchipaisāra, class 12 pass sāhaiakha, 10 pass sāhaiakha, kaji hi phaningsāda leiakha, ili iva kaphaning thākhava chi mamashungmeida da khuiya. Chieina eina primary level wui ojābing hiva atui shānglaga tamchiphalungra. Apong akhali subject matter li themlaga atui makashāng ngavādala, chāmada yang. Atui mashāngmada atui tarākha makhamatuibing hi kachangkhatpava higher class ojā sāki kajina. High school paliva, higher secondary paliva, atui tarākha mashāngluisālala subject matter pa chi themhaoda chi mathālāk eina, thāda kapak kapak eina tamchisālala katamnaopa chi nganākhui kashapwui pangshap lei. Arui primary level pa hiva chi pangshap malei kajina. Chieina aliva ngarai kachā tui chi phap matāthura jiakha ngarai kachā point chi sentence khani kathum eina ngatei ngateida atui shānglāk eina tamkasā darkar leihaokida, hipa hi chithāda qualified kasā, atui kashāng, kakathema ojābingna sāngasakngai iwui theikakhui paliva chithāda leiakha foundation chi mathāra da khui chi, na chāmada Ukhrulwui school li thāda nana ngasakngai khi leikhala kaji point kahāng eina thāda tarākha leisāra kha ina akha khani thāda ina theikakhui chi kahāngmanava. Chang, ojā hi improve sāngasakngaiya, matailāk eina primary level wui ojābing hi, chieina classroom section akhali mi hi kashap eina tangda kateo ngasaksa kajipa hi, chi i chithāda ngachingasakngai. Ningshire. Mataimeithui chi points khani ngasāda lei, hi ithumwui society li worship leida khaleibingli khangachei hi khuirāhaosa chiva ithum, as a society, as a community, haksang reisangra kaji hi shānkhuiya. Kala ina arui brochure hi khayang chitharan, mai, matailāk eina ithumwui apamli worship bing hili school fees, admission fees kaji hi khayang chitharan, compare sātharan nashiwui worship hili admission hi 6,500, tuition fee, monthly fee pa eina 2,900, which is inclusive of refreshments da zangda leiya. Ithum worship kateili khayang chitharanva hi, nawui worship wui hina kachungkha eina matailaga zatda khalei thāda theikahaikhana monthly fee hi 600, 700 kathāwui changna, admission laga 3,000 to 5,000 li khalei thādala theiya. Chihaokida ara brochure hi khayang chitharan mi kaikhanava question la sāsālapai, khiwuivang hi akha chunghaokhala yang kaji, in comparison with other schools. Chieina ngatei hāngngaina hithāda khuida khalei, chunglāk eina khuida khalei, khiwuivang khala yang kaji hi, kala hithāda kakhui hi eina quality education hi mathālāk, mathāsangda leila, kathāda hiva hi akha khuihao kaji chi, yaruina kha theingai lei kha hāngmilu. Ara education quality hi mathāngasaksa jiakha ojāpa hi kathem, ojāpa hi qualified kasā darkar sāhao. And ojā kakathembing recruit sāsa jiakha tolopnao hi mamathā khami masāpaiki kaji. Chieina ara tolop hi khamathāda misa jiakha chiwui fee question chi rāshok kajina chi. Chieina ara iwui eina hānglu jiakhava, iwui ojābing hi kachungana master na. Kala master na da, master sālala ngazanlāk haila leipampamma. Iwui chākum recruit li mi 50, 60 rāya. Chili ina kakhui hi shini chishatmang kakhuina. Chiwui chai chili chungkhameina master na. Kala interview kharālila master la songsai da zangpampamma. Da master lala khangazanla lei pam kho, chieina degree pali miyanghaisa. Kha chālāk eina tamkhuilaga qualified kasā kaji hi ithumna athumli private school li thāda kateokha service mingasakngaida leiakha, athumla kateokha chākapai tolop va khami darkar sākahaina chi. Chieina ara chiwui vang eina fee hi machungsa kaji masāpaimada thāda kachunghao. Matailāk eina ojāwui tolopwui vang eina hi tongpai sāni, iwui ajakumma 49 mang mani katamnao hi. 49 katamnaona. Chila katonga fee khami maningmana. Ngayarda ojāwui concession, ojāwui naongarābing concession hibing hi, hili makhami masāpaimada chila khamihao. Hina katamnao mati tamda leiakha akhali free sāhao. Ajakumva kathum tamda leiakha katamnao akhawui 50% hi free sāluikahaina chi, concession miluikahaina chi. Maram pava fee chi chunghaokada family akhawui mati phangā kathum mati katam chitharan chili amount chi kachuihaokada, chithāda atang atang eina rākatambingna concession khamisa jihaoda. Chithāhaokada fee kachung hi tolop chi khamathāda mikhavai kajiwui ningrin eina kachungna. Tolop khamathāda mida leiakha ojā hi ina ningkachāng ojā samphangra, kala durable la sāla, sāra. Chi maningla thing phangā tharuk mang eina, ai primary wui eina thing tharuk phangā tharukna shapei kaji tharan chili ojā hi thāda ningkachāng masamphangluimara, ningyāng khaung masamphangluimara. Chiwui vang eina ojāwui tolop chi khamathāda misa jihaokada thāda starting pay hi 10 plus eina mikahaina, hila teofui kajina, chungmeida mikhavai sā kajina kha, khoting khotinglaga, ajakum hi katamnao machungrarmada, chithāda, ya, khila sāhaina. Admission, in terms of admission hānglu jiakha, admission more or less ngaichā sāmara, kaikhala thing mati phangā kasarda leimana. Iwui eina thing tharuk shāphangāna, ajakum hi, ajakumva thing phangā shāphangāna. Da thingkha shāphangā shākha ina khangatei leisāpai khalei pava. Kachila facility wui eina rāluikahaina. Facility hi smart classroom hi darkar sāi hi, okathuina reisang mamanda, achālakha ina hānghaira, zingkum thumrāwui mamangli katam thāda va matamluisina, kajina iwui idea pava chang. Chi atam maningthurasa, okathuiwui reikasang hiya, kazingram kachokhaira kho, ithum chi atam pamchingasina, kajiwui idea na. Chieina smart classroom hi zangphalungra jihaokada i ajakumla smart classroom zangra da ina avāvabinglila hāngpampamma. Iwui brochure lila mention sāi. Kha ajakum changpa hi i procure masārarthumana. Finance wui khavāt mang maningla information eina tangda hi apam kali kathāda, kala kachikathā brand kathāra kala kajiwui hi information hi, hilila kateokha mathākapai leihaokada khikhala kasā eina manangrarthumana chi i athumli, avāvabingli, ai, chi chithāhaira kho da explain sāpamma. Ajakumva ungrāda lei February first week li install sāhaora, payment sāki kaji sāserhaira, kala chi smart IFP, interactive flat panel chi, chipa chi order sākahaina chi, almost 2 lakhs wui otna. Ot chi chang, chi athumna half payment advance darkar sāi chi thili ithumna ungla install sāmihaora, laga training la phonda ithumna ojāli mihaora, chi jihaoda kupsangserhaira, chipa chi first week li ungzanghaora. Da hikathā thāwui fee extra thāda rāki kaji, hikathāla kazanghaokada admission chi mai ina teokha chungmeihaira. So, aruiwui school fee pa chiva refreshment zanga. Refreshment hina kathāda zanghaokhala jilaga, ngathor pung 7:30, 7li mathotkhuilaga, athumli zat mikazā chi athum appetite la maleimada half meal zai. Most of the children chira i, kachungkha kazāna half meal eina zāla zatkahaina, appetite leilāk kahai akha khanina thoting eina kazāna. Da half meal eina zālaga zatkahaina, khuipai ili hānglu chini kaji, iwui nao eina hānglu chini kaji, khiwuivangla jilaga ngathor thuilaga pung 7:30li chishatli zatkahai sangkhami chi, thāda tarākha mazāmana da khui kha, kazāla zai da khuihaosa, kachungkha kazā. Kha, aramma whole day vāpamlaga shimli ungshung chiva pung 3, 3:30li shimli ungshungna. Thākha awui empty kasā chi, whole day chithāda pung 6, 5, 6 empty sāda lei. Tiffin na da ithumna lupā 19 sangmira. Chipa chiva, kachangkhat awui kathai chili, awui khamasai chili, kanna kapaiya kashak kazā maningluila, machākha thāda poroi, morei poroi na, chips na, junk food zākahaina chi. Chi kachangkhat pava, phasāli mangachon kajina. Chieina ara primary level li katamnaobing hi matailāk eina physically, mentally, awui growth chi mathākhavai kashak kazāla atam chāda kala marāngkaida kazāva darkar sā kajina. Da chāmhāda zingkum 6, 7 nao chiwui eina thuilaga awui zingkum 15 kakashung eina tangda a hi half fast, half fast, maramva everyday class vāhaomo. Thākha daily avāda leiakha, awui mirin hiva half fast eina kakā thāda vāhaoki kajila chi. Chieina chipa chi, gym chi thāpaimara. Chieina hipa hiva healthy food kateokha zākasang darkar sāi. Chieina, thākha tiffin hi kathāhaora khala jisāna, tiffin hi, ithumwui culture liva, tiffin culture la maleima. Apam kateiliva, college bing eina tangda zātrom phungserlaga ngashun chong khorzakta lunch class haokida problem lei, athum kachichā phunghaola. Ishiwui, iwui naoli romsangmisālala, kachungana tiffin maphungrāmada, katonga, thāda, akha khani shipsai ngarumlaga, thāda, chila effective masā jina chi. Chieina, hipa hiva, school na sākhami, chotla sākhamina, phāmeira da tiffin hi kazangna. Chieina, seina athum, awuli teokha thokhavai mamirar sālala, seina khalum chi, chili khamui zangkharan kateokha, zanglaga, khami hi darkar sāi hipa hiva. Jihaokida, chi zangkahaina chi. Hina ara hi, fee wui maram hili, ya da, thingkathum mati kaji hi, kachungana arali thākha achukumma, da parents meeting sālaga, khuishok haosila, kha khuishok haiakhava, tiffin na sangmi phalungra ko, athumli, tiffin time da, hall li ngaraichāda table li pamtang saklaga, zāngasakra ko, khipākshikha tiffin phungkharā masāpaimara ko. Kaji eina, chem sārarmara, jihaowa vābing kachungana ya. Arui hili tiffin hi 700 wui budget eina sāda khaleina, aruiwui refreshment hi. Hina ara, ithumna, chithāda shakzā sangmilu jiakha kachiwui 700 ngazangra khala. Chitungli ithum shakzā misangmisālala seina khaluma, masangmipailuimara, masangmirarluimara. Hili nishina seina khalum mida lei, chili, khamui zangmihaira. Thākha ithumwui vang shāshini kashan phāmei. Chi makhuishoklu. Chithui kahaina athumnala. Ila sheba kasā chi kachot haokida, thākha nathum khuishokngaila hi. Kha i khuishokra chi sāda leiakha, nathumna tiffin hanlaga khuirāmira ko. Khipākhava, khipākha, hili maloshaipai, malomangpaimana, avāvana shakzā sangkhami chi, hili rākhala zāki kajina. Kaji eina, avāvabingnala chipa chipa. Oh, chipa chi nishin sākhamei phāmei. Chungngai chungranu, ithum sangmida leiakha, lupā shāshinila mangazangmara. Jao chi. Chieina chi tiffin wui shāshini plus tuition fee kaji tharan chili, 2900 hi achukum change sākahai. Ajakumva 3200 na total hi. Da ai kashap eina tangda reduce sāra, katamnao ngarumsangngai, ngarumsang reduce sākhangai sāra. Kashap eina tangda iwui, ojāwui tolop chi ngachang akha kupaira kaji target na leifuda lei arui pava. Chang i profit akhala machukmajamana. Chieina, chithāda, ojāwui tolop ngachang khavai, kala tiffin chi ngachang khavai, kajiwui budget wui lungli sāhao, kasā eina aruiwui fee rāshokda khaleina. Arui chungsang maman, chungsang mamanakha, kashap eina tangda reduce sāra, kaji iwui plan na. Ningshire. Fee chi khuinikla eina khuida khaleina, da theivāda lei, arui nana explain kasā chieina, ithumwui apamli kathā khala jiakha, worshipli kachishut khamibingli, salary hi teonana mihaokida. Ithumwui apamli, ojā sāngailākla makasāla kachungkha theida leiya. Athumwui deserved kasā salary chi makhamiwui vang eina, chieina ithumwui quality education lam thāda, masamkaphang thādala theida leiya. Nawui ideas, nawui vision leida khalei chi, khamathā akhana da theikhuida leiya. Ithum avāvabingnala school fees khami chitharanla, miranna da theikhui ningchuk hi darkar sāi da khui maram pava, school fees chungnai kaji complaints kachungkha sāngavai, kha naongarāliva themngasakngai. Kha, thingkha makaka, for example, school kachungkhali school fees pay sāda khaleina chungnai chi. Of course, mikai kha makharar leisālapai. Kha miranna kaji chi avāvabingla hāngngai china. Okay, khanao sāda question akha hithāda ngahānngai, Tangkhulnaobing or Ukhrulli leida khaleibing or in Manipur in general, anyone kangaibingna, nawui worship hili khiwui vang rātamyikhala, nawui worship hili rākatam chitharan, kaikhangkhai school kateibingli masamkaphang, or nawui worship li rākatam chitharan, hithāda samphangpaiya, iwui worship hili rātamkha hithāya kaji chi, teomeikha yaruili kha chitheingasakngai. Avāvabingli ina hithāda hāngngaiya, achikum iwuili rākatambing, avāvabing thāda satisfy sāi da i theikhuiya. Kashokla mashokmara, ithum pamphara pamphara da hāngpampam, athum fee pava chotda lei thālala, kajila hāngpampamma. Kaji kathā akha khaniva, kashokla leisāra. Kha chi financially mararlui kaji, family la zangda lei. Da achi katambing china athumnala ai, ithum shiya, tuition zingkum peida khuilagala pass masāla rāshum. Finally thāda final rāhaira jiakha promote sāmi madala. Khangateitei alungli exam sāda khalei half yearly, khangateitei test pass sāmangvāmana. Ajakum thotharinli pam kaji eina, thāda athum ning saksak eina sāmana, tuition la makhuiluimana, laga athumwui test naonao, exam naonao chi thāda pass sārāshungda sāshap kahaina da iwui vangva phālāka da kahāngla zangpampamma. Da, thāda experience sāyanglaga sāki kaji thāda ina rātamngasaklu kajipa hi ina kathāda hāngra kha, i thāda primary eina thuilaga high school level hi foundation lāka. Hiliva ojā khamathā, school khamathā, phaptālāk eina tamkachithei darkar sāphalunga. College level liva hili foundation mathāakha problem masāmana kaji i thāda chukhamachumi, chithāda phap katā mibing, hibing hina thāda rātam papamei rākatamla kala chithāda phaptāni kaji phāra da khui. Aja ina school sāhaora kaji tharan chili, hithāda quality khaleimeida khamathāmeida sāpaiya sei, ithumla sāsei da ina thāda shimkhur ramnao, khongnainao, tangnaoli campaign kasā, chihaoli khararchan kasā, chili respond thālāk eina sāmida, iwui haokaphok mihang matida chiko hangphā hi thāda samphangda i ojābingwui tolop hi iwui khao eina makhuishokluila fee chieina manage sākahaina chi. Da primary level eina high school level hi important sālāka. Hipa hili mathāda semsa kaji theikhavā theikakhui avāvabing china thāda rātamrali iwuili. Kha hipa hiva khalui popla khim thamna, college li matric pass sāhaiakha, 12 pass sāhaiakha, oh, rā Delhi pampeila tamngasaknaora kajibing china, chi, ijao theikhui ngasāhaora. Kha nana arui khiwuivang rātamphalungra khala kaji eina, ai, chithāda, i thāda kaphaning mi leisāda lei kajibing chi rātamphalungra iwuili rātampaiya. Marampava ina chi hotnada leiya kaji chi chithāda hāngra yang. Ningshihaira, Kuira Nanshai Shatsang nana nawui theikakhui, theikhavā sāngaida khalei kachungkha yaruili ini hiwui platform hiwui vang eina chitheimi kahai chiwui vang best wishes mida leiya. Inala hāngsanghaowa. Ava avābing, naongarāli ningsangda khalei ava avā sermon, naongarāwui education hi iwui theikakhui athishurda nursery to class 12 hina foundation lāka. Hili foundation hi mathāda kasem darkar sālāka. Chieina hi semkhavaiwui vang eina i school hi haokaphokna. Ningrin chuilāk eina leida leiya, mai kaphaning katonga masārar sārala, to some extent i sārara kajiwui shitkasang, iwui self confidence la leiya. Ajakum zingkum akhawui lung hili, ava avāli toilāk eina meeting sālaga, ava avābingnala satisfy sāpampammeida iva chithāda reading sāda leiya. Kala i khalattala, ina ava avābingli, sei, ithum school hili sanglu, haophoksei kaji atam chili, hi sāra, hi sāra, hi thāra da ina ngashit kahai, chiwui athishurda ila execute sāhaira da i, thāda i content sāi, thāda i khalatta mayāya. Ina fail sākahai hi smart class wui hardware install masārarthumana. Ajakum thuikahai ajakum changpa hi. Chi changpa chi ina athumlila, as chipa chi hithāda shoikahaina jo da athumlila apologize sāhaira. Athumnala chi sakta makhuimana. Kha classroom teaching pa hiva neglect masāpaimana. Chihaokada ojābingna pressure mikhangayi milaga, athumla ningsang eina hotnalaga, thāda satisfy sālāk eina kupsanghaira da, chithāda khuihaira. Chieina khangatei administrative area, infrastructure develop sāki kaji tarākha leifuiya, leisālala. Chi sāmamanda, infrastructure develop sākhavai, chipa chili ningsang thuilaga, academic li ning makasang masāpaimana chihaokada, iwui main focus va academic pa hi, hili panglāk eina lei, hotnada khaleina chieina, thāda, i thāda primary to high school or higher secondary level hiva important sālāka da kaphaning kakhui ava avā leisāda leiakha, kala educationist binglila hāngngaiya, hipa hiva saklāk eina khuilaga naongarā semkhavai sāsi, kala Tangkhul khanuithotbing hi mathāmeida shokkhavai hotnasa da iva chithāda khanaowa hili chithāda hāngsanghaida lei. Da ningshihaira Mister Solinthan lila, thank you for having me. Ningshihaira. Viewers bingnala, arui Principal Kuira Nanshai Shatsangna hāngkahai chili, awui vision, awui idea chili mayāngaida lei kha, awui worshimlila vātammilu, naongarābingli worshim chili vākāngasakmilu, quality education impart sāda khalei hili ithumna katonga misersa kajila hāngsangngaida lei. Arui ithumna chishutmibingwui eina athum experience kathāmeili khala chi teomeikha nganākhavai sāsa. Thotharin worshimwui chishutmi khani aja rāngarummida lei. Kuira Ngakmi Phungchamnao kala Kuiramla Wonrichon Phungchamnao. Aniwui eina ithumna Thotharin worshim hiwui maramli teomeikha theingarumkhavai sāsa. Welcome sāda lei nanili show hilila. Rimeikapta ina question sāngai kapānava, worshim hili nanina chishutmi akha sāda, otram khangatha hili experience hi kathāda leimameili khala kaji hi teomeikha theingai, nanina atam kha khuimilu. Khare sāda, worshim hili rākazang hi challenging sālāka. Khiwuivang khala jilaga, school la katharna, chiwui tungli school fees la chunglāka. Kala kakathuma sāda pandemic wui vang eina katamnaobing hi zingkum khani shaishihaokida, achui sākazak chungkha leilaga katamnaobing hi thāda rāya. Chieina thāda athumna tamkhuiran, theiran chi matheila rāzanghaokida, chiwui kasā chi tamkachithei chili ithum thāda ramphok kahai harkakhui thāda sāda kachot hi kachungkha leida chi ithum vang challenges akhana kala challenges hila opportunity iwui vang develop sākhavai akhana da phaninglaga thāda challenges hila iwui vang thāda privilege akhana da khuilaga thāda aruiruiva thāda ringphālāk eina sāda lei kaji thāda. Great, great. Iwui vangla aruirui changva satisfied sālāk leiya. Hili ojā sāda yang. Ishi school hi last year jihaora ratio hi katamnaowui eina ojāwui ratio hi 7:1 eina zatda khaleina. The ratio chi teohaokida katamnaobingli personally athumwui strength, athumwui weaknesses ithumna theishapda khaleina. Chieina chi athishurda deal sāshaphaida chi opportunity samphangngaida ithum ringphālāk eina satisfied sālāka. Okay, okay. Great. Kuira Ngakmi, worshim kateili ojā sākahaiwui experience leida teomeikha information samphangda lei. Nana worshim khareliga worshimli chishut khami eina aja Thotharin worshim hili aruihon nana chishutmida khaleiwui experience hi kathāda ngateimeili da, hina kathāda mathākhamei apong eina leili kha kathāda leili khala chi teomeikha kha theingai. Okay, arui ina khareliga ojā sākasā, arui hili sāda lei. Any school, any institution, any school no, ichichā ishiwui kaphā, khamathā zakshi lei pampamma. Chieina arui ina, arui hili rāsāhaokida hiwui hi thāda kateokha hāngga kha ina hithāda hiwui kahāng hina negative comparison eina makhuingasakngaimana. Kha thāda positive shong eina khuilaga thāda hāngga, ashi chi mamathāmana kaji pa maningmana. Kha arui hili rālaga thāda hiwui, hili arui ishi ojā akhana hāngkahai thāda, student eina teacher wui ratio hi teolāka. Chithāhaokida hiwui advantages, hi advantage kachungkha lei. Khiwuivang khala jiakhava, katamnao hina ojāwui eina maximum attention hi samphangshapa, katamnao hi teohaokida chang. Kala kakhane sāda, shunchong chā mimangda khalei, refreshment mida khalei hi, hila advantage akhana da khuiya. Khiwuivang khala jiakhava, naoshinaobing hi thailaga lairik katam tharan athumwui thāda athumli kathāda hāngni do, concentrate hi leimeingasak, chi shimānngasak, zat thaihai tharan. Kha ithumna ngashun atam chāda chā mimangda lei kala, khamathā kashak chā mida khaleina, junk food kathāla avoid sāngasaklaga sāda khaleina chieina, hila advantage akhana da khuiya. Kala kakhane sāda, thāda ishiwui student academic team na lam thalai na yangda lei ithumwui khita sā, lesson plan sāda khalei ya. Eina ithum hi lesson plan, ojābingna lesson plan sāda khalei anam thalai na check sālaga ithum chiwui thili classroom li deliver vākasāna. Thāda hi thāda, hi advantage hi thāda, thāda school hi thāda lei. Phai. Nana hāngda khalei chi, ila katamnao sāngai thākahaina, nana hāngda khalei hi. Phai, khamathā points ring awai, Kuirumla, Wonrichonlila ina akha ngahānngai. School hiwui management hi kathāda leili do, kayākha mathā or improve sākapai apong kathāda leili, nawui arui experience li so far kathāda theikhuili khala chi teomeikha kha share sāmilu. Okay, school hiwui management vākpa hiva ithum academic vākpa focus sāmei da chākhava matheimara kha ina hairap eina kateo kathei chi thāda hāngngaiya. Management policy lam thalāk lei arui changva, chiwui eina ithumna ojābingla katamnaobing lam thalāk eina enjoy sākashapna arui changva. facilities like music hi zangmihaira last year wui eina. Chieina this year hi smart class hi rāhaira, akha improve rāsāhaira. Kha i katei improve sāngasakngai jiakha iva extracurricular activities vākpa hi mathāmeida focus sāngasakngaiya. 1 year mang sāhaokida focus sākhavai hi chungna leida, loopholes va kachungkha leisālapaiya authorities bingwui vangla. Kha chi naoshinaobing vang ina ajakumpa va chokpa chi kha focus sāngasakngai. Management hi ojābingna hithāda sāngai, hithāda sāsei kaji tharan athum hi welcoming masāda, implement masāmarao le. Ai, obviously sāya, of course, okay, sākhalei. Thākha ajakum hi extra co-curricular activities kachungkha rāzanglapaida shitsangda leiya. Right, ina akha ngahānshan thāhaoke. Worshim hili katamnaobing, tamda khaleibing hi, worshim hiwui manga eina, or matailāk eina chishitmibingwui manga eina, kayākha themsangda lei. Athum hi katei worshimli tamsālaga rākasirni jidala, kateili kākasā chiwui eina, thotharin worshim hili kharā hili kayākha improvise sāda lei kaji chi teomeikha nawui personal experience kathā theikhuili kha hāngmilu. Matailāk eina ishina arui textbook singda khalei, CBSE wui, NCERT wui publish nei, ashiwui textbook singda khalei hi yang. Ina school katei eina ngaheo yangakha, kachungkhana makasingthai ishiwui textbook singda khalei hi. Ishiwui textbook hi activities na chungmeikhare. Theory kathāli va yang, 70% na activities mangai. Chieina 30% na classroom li confine sālaga theory katam chi chilāknei. Naoshinaobing vang chiwui eina athum vang hi friendly sāna kahainei, friendly sālāk kahaina athum vang textbook hi. Ishi school haophok sāra atam hili va arui Sir Ngakmina mention sākahaida pandemic hina maram sāda kachungana chotda rākahai. Kha kaikhana va shimli avāvana hotnamibing va mathālāk eina homeschool sāra rākasāda athum va mathālāk eina ngavengkong eina rāzangshap haowa. Kha kachung kachaipana va zingkum khani ignore sāhaisāda, for example, class 1. Class 1 hili spelling 1 to 100 spelling eina kapi hi zingkum khani ignore sākahaibing 1 to 10 hila spelling mistake struggle sāla kapida jinei. Kha mathālāk eina rāhaibing va 1 to 100 hi ngavengkong eina kapishap kahainei. The difference is sāda kakharānei. Kha arui ishiwui textbook pa hina va friendly sāhaokida naoshinaobing vang va by the end of the year flow akha eina zatkashap hi samphangai. Chieina thāda, chieina. Okay, okay. Ningshira, Khuira Ngakmi, worshim hili katamnao kala chishutmibingwui, avāvabing kala management hiwui relationship hi kathāda lei do? Ithum apamli kachungkha hi parents teachers meeting kathā hi pangdala makasāthai, or ithumwui parents association la chiyākhala makhaleithai, or ithumwui apam apai masākapai unla society wui khikhikha differences masākapai kachungkhala leisālapai. Kha nawui worshim hili relationship hi kathāda leili do? Kala hiwui relationship wui manga eina matailāk eina katamnaobingli kathāda positively or negatively impact sālikhala chi teomeikha kha share sāmilu. Aruina thāda kava hi ithum relation lam thānai leida hāngra. Khiwuivang khala jiakhava time to time ithum hi meeting sāya, parents, teachers parents meeting ya. Chithāhaokida, chili avāvabingna athumwui ningchāng, athumwui maringkaphā chili rāhāngra. Ithumnala, nathumnala hithāda sāmilu kaji hili ithumnala hānglaga thāda, ithumwui relation hi iva thāda mathālāk eina leida leida hānga, phaninga. Kala school authority shong einala ithum hi thāda staff meeting hi sāshonhaokida, thāda ithumla relation va mathāi da iva khui. Kala ithumli thāda avāvana athumwui feedback kharā hina ithumwui li naopa hi kathākhala kajila ithumli phaptāmingasaka. Awui khangazan, awui khavāt ranu ya, kala awui interest ranu. Ithumli china phaptāmingasaklaga teaching kasāli or lairik tamchitheili, kala thāda khikha akha, any activity kasāli ithumli thāda paimeida sākhangasak kala ali mathāmeida deal sākhangasak hi, hila thāda leingasakda thāda chiula. Thāda ithumwui relation china chāda develop sāngasaka kala arui katamnao eina ojābing hila ithum arui ma'am, akhana ma'am na hāngkahai thāda ithumwui relation hi mathālāk eina leida iva khuira. Kala ishiva environment hi friendly sālāka. Chithāhaokida ila hostel akhawui guardian sāda lei aruirui hi ya. Chieina katamnao, naoshinaobing hi, iwui hostel pamda khalei naoshinaobing hi school makākhangai hi chungna jidala. Excuse rā, i akui kazāwui, i kuisam chi chāpra, oi, thāra, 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 excuse hi chungna ji, kha thāda ishi school wui naoshinaobing hi thāda school kāngailāk eina theiwo. Chieina thāda ina phaninglaga, thāda issue environment hi mathāda lei. Ojā eina katamnaowui relation hi mathāda lei chi phaptāngasak jidala. Chi maningakha ishi hostel kathāwui thākha iwui ningli chungchi jila, as, mashoilākla, a hi class li mavāngai jin, class li environment hi mamathāda leimara. Or ojā eina katamnaopawui relation hi vātda leira kaji thāda ningli, ili thāda chungching sāki. Khiwuivang khala jiakha naoshinaopa hi maram maleila school mavāngahaipa hi masāpaila. Kha ishi school va themlala mathemlala school va rākhangailāk jida chi advantage akha lei chi. Right, right, right. Okay. Chi hāngngai. Khamathā point ningshi, ngarai kacha question chi ina kurimla Warinchonlila ngahānngai lei. Arui nathumwui katamnaobing nathumwui relationship, or ava avābing management relationship hi kathāda leida lei, hiwui impact hi naoshinaobingli mathālāk eina kathāda leikhala chi teomeikha nawui theikhui share sāmilu. Okay. Ishi ojābing eina parents bing kashap eina tangda meeting va toida lei. Chieina athumwui kaphaningla, ithumwui kaphaningla share sāngarokka, direct eina ithum khararchan sākhangarokla samphangda ringphālāka. Katamnaobing masāla, ana kahāng thāla, kathemla, makathemla, maphākhuila school rākahānga hi feedback hi samphanga, ava avābingwui eina ringphā chi yang, ithum ojābingwui einala ina yangkhava ringphālāka. Full dedication mingaroklaga, katamnaobingli, kachichāwui naongarā thāda lumlāk eina sākhami chi, chikathā eina leira da phaninga, katamnaobingnala school rākahāngai, ojābingli, ithum nganuikachanga ojā kachi, khangachee katharingnala answer ngahānkāsa chila, mamashungmeida, kaji khangachee leila. Kha ithumwui arui naoshinaobingli yangkhava, chila maleilui china. Answer katheila, makathei eina tangda masā pāng hāngkāla da khangahānna answer sāra kaji chi. Chieina chiwui environment chi theilaga naoda future vang chungza vākhava, ringphālāka, hithāda vāshungchiva. Okay. Ningshi, naniwui point chi nganākhava, ithumwui ili leiran environment chi maleila kasāngkha chili leida khalei thāda theida lei, it's a positive sālāka environment akha thāda theishāda lei. Khanao sāda, Kuira Ngakmi, katamnaobing hi, or ava avābingli address sālaga, katamnaobing hi khiwuivang Thotharin Worshimli rātamngayikhala kaji, in brief, teomeikha hāngmilu. Khiwuivang Worshim hili rātamra do kaji hi. Okay. Athang thāda ishiwui hili advantage la, school wui advantage la kachungkha hāngpapam haira yang kaji mention sāluiakha, khiwuivang eina rātamra khala jiakhava, iwui first sāda ojābing hi full dedicate sālaga sātamchitheida khaleina. Chieina chi hi ojāwui dedication hi darkar sālāka any school li ranu. Kachikathā ojābingva dedicate masāla thāda drop vang ojā sākazatla leisāpaiya. Chitharan, katamnaopa hi awui eina chungda matamkhuimara. Chithāda arui ishi school va ojābing hi thāda dedicate sālāk eina sāda lei chiwui eina iva chi khamataiya akhana da hāngngaiya kala. Kakhane sāda katamnao hi ngatei ngateingarok sāra, kachikathāna themmei, kachikathānala slow learner na yang. Kha kachikathāna ideas tharā grab sāshapa, kachikathāva akhamangla sāki kaji chotlāka. Kachikathāva 100 sāshapa, kachikathā 50 mang sāshapa. Kha ithumna arui hili sāda khalei hili, ithumna ojā sāda khalei katamnaobingwui khangazan chi theilaga, athumwui, awui kashap chi theilaga, awui ana 50 hi, 50 ideas hi ana grab sāshapra jiakha chi awui kuingatok chi fit sākhavai ithum chi hotnāmi. 100 pa chili 100 chi sāmira na. Ithumna chithāda mahotnāmiakhava 50 sāshapki kajipa hila 20 mang sāhao, or 30 mang sākahai tharan chi katamnaopali sāzatda khaleina. Eina ithumna, ithum maximum attention, ithum maximum effort chi milaga, ana kayākha grab sāshapni khala a chi sāranu. Kala kayākha kachungpa china kayākha chungda sāshapni khala sāranu. Kala thāda athumli chithāda tamchitheira kajiwui eina ithumwui thāda, chithāda sāda lei chieina thāda iva, Thotharin Worshim mimei school fees va chungmei kasālala thāda hi rākahai thāda waste va maningmana kajipa hi iva hāngngaiya kala thāda lairiknao hili, naoshinaobingli, or nao, ichaonao hili lairik themsei phungra jiakhava pheisā hila katāla darkar sāi kaji iva thāda hāngngai. Okay. Ningshire, Kuirumla Wanrichonlila khanaowa sāda, nawui final closing remarks sāda, Worshim hili khiwuivang naongarābing hi rātamngayi do kaji nana kha hāngmilu. Ava avābingli hāngngaiya, ithum ojābingla full dedicate sāla mida khalei school hili nathumlila full advantage khuilaga naoshinaobing rāsangngasakngaiya. School hili ina theikhui hi ishi katamnaobing khangazanla zangpapamei, class akhali kathemla zangpapamei. Da kathempa china marakhaliva ithumna topic tamda khalei chili makhangchangla leiya. Chieina ithumna outside the textbook wui eina athumli home assignment khamila zangpapamei. Thākhamei eina khangazannapa chila ana school classroom chi ana follow masārarakha alila basic chili hanunglaga alila home assignment ngateida sangmi kashap chi leiya. Chieina ratio teomo ishi school katamnaobing hi ya, teo ojā eina katamnao hi chida athumli ngatei ngateida classroom akhali pung 45 minutes alungli tamchithei sālala ngatei ngateida focus sāmi kashap hi, hi samphanga, chiwuivang eina chi advantage khuingasakngai. Alright, ningshire, naniwui opinion, naniwui experience share kasā hi, iwui mang maningla ithum yangda khalei katongawui vangva, enlighten sākhami akha atam ngasāra da khuida lei. Ningshi, naninla dedicated sālāk eina commitment milaga naongarā semlākra da hotnada khalei ningshi, ringphai. Naniwui ot manga athem themmeiranu, naniwui chishut khami manga eina katamnao kachungkha kathem thangmei shoklāranu kaji chi wish sālaga ningshida lei. Viewers bing nathumnala arui chishutmei khanina hāngkahaibing hi saklāk eina khuimilaga nathumna ideas, vision bing hili ngarumda leiakhava thotharing worshimli vāmilu. Hiyākha khamathā dedicated sālāk kahai ojā leida khaleiya worshim chili ithumla tamsakkhavaila sāsa kaji chi hāngsangngaiya. Arui ithumna katamnaobingwui, avā avābingwui einala opinions kathāda leili kaji athum experience la ithum nganāngarumkhavai sāsa. Thotharing worshim hili kāda khalei katamnaobingwui avā avā khani rāngarummida lei. Arui ithumna aniwui eina worshim hiwui maramli teomeikha theikhuikhavai sāsa. Nanili show hili welcome sāda lei, ningshinai rāzangkhami vang. First time samphang sāhaokida kala yaruiwui vang introduce kasā milu, nanina naniwui aming, kha kala nawui katamnao, I mean, naongarā kayākha kali khi tamda lei chi teomeikha kha hāngmilu. Iwui amingna Yaoreikhan Kuirei Washina. Kuirei khawui einana. Iwui nao khani hi arui arui tamda leina, thotharing worshimli yang. Okay. Iwui amingna Chanreiphi hoi yang, ishi Khangkhuiwui einana, kala iwui nao mati tamda lei school hili. Okay. Phaire. Nani rāzangkhami vang eina aja ithumna worshim hi maramli chungmeikha theikhuira kaji shitkasang leida lei. Rimeikapta, rimeikapta achonna nawui katamnao mati tamda khalei hi worshim hili khiwui vang eina rātangsakhao, maramva worshim hi achakum cham kashona. First time establish kasāli nawui mati rāsangda khalei maram kala arui arui athumna tamda khaleili kayākha mathāmeida improve sālikhala kaji chi teomeikha kha share sāmilu. Thāda ishiva yaruiwui eina shim chi tāda pam chida lei yang, chieina school hila katāhao, thanung thanvā chila pharak katāla lei pampam chiwui tungli, zingkum khani lockdown sākahai china maram sālaga, thāda katamnao kachung chili vāsangluiakhava naongarā hi mashurarnika kajila phaninglaga shim kapam einala school hi nganaimeikharda lei pampamhaokida thākha, thāda katamnao teokhamei chili sanglaga ojābingna mathāmeida tammilaga naongarābing hi thāda ngaironron eina, chikhava zingkum khani hi school mathāda makāthuda chiwui khangachee chi leihaokida thākha phākhamei thāda apong leisānika da chiwui vang eina thāda shimli nganaikhamei school samphang khangasak chiwui vang einala thāda kasangla kasangna yang. Kha thāda school chili kālaga ava akha sāda ina ningli malung ringching chi, zingkum kachida school thang kachida vālala nao hi thāda, mai ojāna matamchitheimana kajiwui tui maningmana, tamchitheiya, athum tamkhuilaga unga kha thāsālala, zingkum khani school makāla, thāda pamhaokida athum kathā sānikhala yang kajiwui malung kharing chi lei china. Kha school chili vāzanglaga naobingna tamkhuilaga, shikhuilaga, shimli ungda khalei chi ithumli thāda ringphāna china yang, thāda, ridava ithumna yang einala thāda ithumwui atamla milagala sālāka kasāpava. Kha school chili zangkahai eina iwui naongarābing hi thāda i darkar masāthu china chang, school li athum hi mathālāk eina tamkhuilaga unghaokida ojābingna assignment sangkhami katonga hi athum khalatta thāda ungsākhuihao, kala thāda school li mathālāk eina tamkhuihaokida exam thāranu, akha sāranu thāda athumwui vang saklāk kahai chi malei chidala thāda exam na chila thāda, paimeikhar da athum khalattana hotnakhuilaga vāthālaga thāda, athumwui katam kashili ithumna thāda result thākhayang atam chitharanlila thāda school hili zanglaga thāda phāmeikhar kahai chi thāda samphanghai thāda ringphālāka. Okay. Ningshire. Kuira, Yaorei Khan, ya? Nanla nawui experience, nawui naongarābingli kasangwui eina, or school kateili kākasā chieina hili thanrālaga kathāda mathāmeida athumwui tamkhuili, kala khiwui vang, matailāk eina khiwui vang worship li sangkhala chi teomeikha kha share sāmilu. School hi achakum chang shosai chila arui, ashiwui facility khaleibing hi ithumli rimeida hāngserhaokida. Chiwui ngachaili ina ningkachāng akha zang china. Ashina, arui ojā eina katamnaowui ratio hi mathālāk eina haihaokida yang. Katamnao hili lāngda makhuisangmara, class hiyākhali katamnao hiyākha maximum kaji leihaokida. Mainzāda ina chili khi kasāhaokida, vākasang sāna. Laga, achakum hi lockdown sānika masānikhala mahāngrarthu, rida sārāhaokida yang. Laga ashinala hāngpapamei arui school wui authority nala yang, ishiva kalikatha lockdown sālala thāda katamnao teohaokida social distance leilaga kākhavai hotnara kaji leihaokida yang. Chikathāwui vang einala thāda vākasang kasāna school li da. Iwui theikakhuiliva mathālāka, school li, iwui naongarā improvement leilāka. Katamnao teokida athumli thāda arui tamkachithei mang maningla, assembly kathā sālala, katongali thānkhangasakwui chance samkaphang, kateonao tāshungda thāda yang. Thāda naongarāli school li thānkhavā tharan vākathei chi ningyānglāka thāda, katonga chance samphanglaga, mathāmeikharā da theikhui, iwui theikakhuili yang. Ningshihaira. Naongarābingna shimli school wui experience, school li kasāwui experience khamathā hithai chi teomeikha kha, nani maphaningungli teomeikha akha khani hāngmila, kathāda khi mei unghāng do? Ai, nani thāda na, nani wa. Thāda naongarābingna school vālaga thāda hankhaung hi chang thāda ringphālāk eina hanungngai kala thāda ojābingli khangachee maleimana athum hiva thāda katharin kachihui chi maleimana yang, ojābinglila thāda leishilāk eina athum ngasotnao thāda ngasolaga thāda ojābingna thāda hithāda sālu jikahai chiliva naongarābing chila thāda kahāng nganālāk eina thāda athum hi ungpapammeida thāda ojābingnala athumli nao thāda, thāda kachichāwui shimkhurwui mi thāda yang athumli thāda ngasomilāka thāda ningshi ringphāya. Naongarābing school mavāmara, chithāra kajiwui pherāla maleimana yang ojābingna athumli mathālāk eina yangsangmilāka. Okay. Phai, school wui management hina nathumwui naongarābingli, katamnaobingli kayākha mathāda yangsangmi lei do, kala thāda improve sākapai apong khi mei kathāda leili khala kajila nani teomeikha kahāngmilu. Aruiva school wui management hi thāda mathāda zatdalei. Arui katamnaobingli thāda ngaraichāda arui ithumwui chā khami ranu, khamui khami ranu yang. Thāda mathālāk eina leidalei, arui ithum parents meeting la sāshonshonda, school na thāda akha step kathar khuiki kaji tharan, avā avālila hokhuilaga, ngasanung ngasan vāsangroklaga yang. Thāda hina phāmeira kaji, avā avāli ngarumla, thāda sangrok sādalei. Chieina thāda mathāda shitsanga. Okay. Ngaraichā question achon nala khangahānkāmilu arui chi. School management hi nawui katamnaobingli. Ai, thāda athum katamnaobingwui vang yang, thāda school na sāmida khalei chi, thāda penlāk kajida lei yang, school li vāsanglaga, thāda athumwui ojābing eina naoshinaobingli thāda equal treatment milaga athumna chā khamang atamli ranu, thāda ojābingla ngateida mashaingasakmana, katamnaobingla ngateida mashaingasakmana yang, khalum makashak kazā chi mathālāk eina ithumwui naongarāli athumna mishaimimangda khalei chila thāda ithumwui vangva ringkaphā akhana, khiwuivang khala jiakha shimli mashaingai chila school li vāhaiakhava ojābingna phasā phākhavaina, kuingatok mathākhavaina jihaokida thāda athum hi shaingaimeihaowa, thāda zāngaimeihaowa kajila khalei yang, chieina thāda athumna thāda break atamli athumwui tiffin ngaraichāda thāda mishaimimangda khalei chila ithum vang kaphā akhana, langmeida thāda school chili vāyanglaga ina matakhak kahai yang jiakha, athumna, athumli toilet semmihaida khalei kala thāda pāng machik khavai thāda tap nao semsangmihailaga thāda hand wash haimilaga mathālāk eina mashai mazāranglaga or makhao kahai tharan tharphalungki kajina kaji hi tamchitheilaga athumna thāda tarala mavātngasaklākla mathālāk eina haikhami thā chi, chikathā chinala thāda ithumli ninglumkhamei thāda kachungkha leingasaka thāda apongva kachungkha leiya, khaleiva thāda mathālāk eina sāmi pampamei. Ningshi, nani hui nganāman je, nanila school hi kāngailāk eina pamlei da theikhui lei ko. Alright. Khanaowa sāda, Kuira Yaruikhan, ithum, nawui experience hi zangzangda, nana theikhui kahai hi ara, nawui vang mang maningla, in case nana Tangkhulnao kateibingli, or Tangkhulnao mang maningla Ukhrul town li leida khaleibing ranu, khu khuli leida khaleibing ranu, worshim hili rākāngasakngaida leiakhava, khiwuivang rākāngasaklu, khiwuivang worshim hili rākāakhava, khi kathāda samphangpaira kaji chi, yaruibingli teomeikha kha share sāmilu cho. Arui thāda Ukhrulli leida khalei ava avābing jihaorali, naongarā arui thāda ithumwui naongarā hina khamataiya sāhaokida, naongarāli katam kashi hina ava avābing saikorawui khamataiya sāhaokida, naongarāli quality education school wui thāda, school wui lairikwui katam kashi mang maningla thāda ithumwui, thāda hāngda co-curricular activities teoli thāda leadership quality eina tangda samphangngai, naongarābingli samphangsāngaida leiakhava school hili rākāngasakngaida lei, school hili mila teokida tamkachithei ojābingla dedicate sālāk eina sāda lei, iwui experience li chieina thāda school hili rākāngasakngai chi hāngngai ma. Okay. Ningshihaira. Khanao sāda Johnla arui chili, same question. Arui nawui experience li base sālaga, ithumwui Tangkhulwui or Ukhrul hiwui education system, Wortamrin hili base sālaga khanao sāda nana Tangkhulwui avāvabingli khikha hāngkhangai leiakhava chi nana kha hāngmilu. Thāda school hi, thāda iramlila hiyākha khamathā school hi leiya kaji hi thāda kahāngva hāngngai yang, khiwuivang khala jilaga naongarābing hi thāda school chili iwui shimkhurwui shong eina hāngsei jiakha school chili vākazang eina iwui naongarābingna tamkhuida khalei, shikhuida khalei, athumwui mataikasang hi ngateihāngngaiya chieina ithumwui vangva sakmeikap kaji lan hi naongarā sāthuihaokida mathālāk kahai school iramlila leihaira, avāvabing ithumwui sakhamataiya lan saikora hi phākhameiya, wortam samphangkhavai phākhameiya school hili thāda rāsangngasakngaiya chi, chi thāda hāngngai. Okay, ningshihaira. Aja nanina show hili kharāwui manga eina ithumna kachungkha theishingkhuihaira. Kala mataimeikap kajipanava, nanina avāvana da school chili chihovāakha kupaira kaji maningla, nani zangzangkha ningsanglāk eina, nani katam thāda dedicate sālāk eina commitment milaga naongarāli tamngasakda khalei theilaga kachungkha ringphāya, avāvabing katonga chithāda sāngasakngai. Naongarā tamda khaleili 100% commitment milaga kala matailāk eina fees shokranna da shokmilaga, hi worth sāhaida sālaga ngachang kachat maleila tamngasakda khalei chi theilaga kachungkha ringphāya. Naniwui naongarā themmeiranu, awor khamathā samphangda naniwui naongarāwui manga einala ithumwui Tangkhul society reikasang chila samphangranu. Ningshinai nani aja show hili rāzangkhamiwui vang. Kala viewers bingla, arui avāvabingwui experience la nganākhui mamānhaira. Ithumna arui nganākhuida khalei real time experience sāda khaleibing, kachichāwui naongarāwui experience sāda khaleibingwui eina nganākhui mamānda khaleina. Arui ithumna khanao sāda katamnaobingwui eina ithumna nganākhavai sāra, katamnao worshimli kāda khaleibing chieina kashaka athumwui eina nganākhavai sāluishitsa. Shotharin worshimwui katamnao kathumna show hili rāngarummida lei, ara ashi kathumwui manga eina ithumna worshimwui maramli teomeikha theingarumphai sāluishitsa. Rimeikapta nashi kathumli ningshida leiya, nathumna show hili rāzangkhamiwui vang. Ithum first samkaphang sāhao, kala yaruibingna nathumli first time kathei sāhaokida, rimeikapta nashi kathum akshida introduce sāmihaolu, nathumwui aming, kala class kayāli tamli khala chi avāvana akshi hāngmihaolu cho, nawui eina rihaolu. Iwui aming Thangmei Horkui Vashi hoi. I ara class 3 kāura. Okay, phānaira. Iwui aming Tachamrin Vaninbo hoi. I arapa class 5 kāura. Iwui aming Workshop Shachang hoi. Arava i class 6 kāura. Phāna, ningshinaira nathumna show hili rāzangkhamiwui vang. Alright, aja ithumna theingaida khalei hi, Shotharin worshim hili nathumna kakā eina, kharelaga nathumna kākasā worshim chiwui khangatei kathāda leikhala chi theingai. Chieina nathumna aruirui kāda khalei worshim hiwui maramli, hili hibing hithāda lei chieina ithum ringphāmeiya kaji, or hina hithāda khangatei lei kaji leiakhava, teomeikha kha hāngmilu. Thangmei Horna haophokmihaolu. Ishi school eina katei school li yangakha ishi school katamnao teomeida ojāna katamnaoli mathālāk eina khalatmiya. Okay, lairik chi khalatmi chi. Okay, chieina phap mathāmei katā samphang chila. Okay, phānaira. Tachamnava kathāda khangatei samphang? Iliva hili school kakāpava uniform kathāla pamangpamna kala refreshment kathā chila mathālāk eina miya. Kala khangatei school liva mila chunghaokida ojābingnala matamchitheira, kala khon zāhaokida ojā longna khavao chila mashārarmana. Okay, okay. Workshopnava kathā khangatei thā theikhui? Khangatei school eina ishi school yangsa jiakha, ishi school va mila teohao. Chieina ithumna chapter chi makathei chi recess, long recess atamli rālaga, mathālāk eina rātamchitheiluiya chapter chi. Phānaira. Alright. School chi nathumna katam, khare katam eina arui tamda khalei, ngatei haisa experience sākhuida khaleina. Arui hiwui ngachaili, nathumna thang kachida kakā hili, ringphāmeithui kaji experience samkaphang hi khi meikhala chila theingai. Workshopna vang khina ringphāmeithui akha hāngcho. Ithumliva ngarumda ringphā khangarum, ngarumda. Okay, ngarumda activity kasā katong ringphā khangarum chi. Alright, thākha Tachamnava? Iliva da group eina laa kathā kasā, kala group eina lairik kapā, laga thāda ngareo khangarum kathā chi ringphāya iliva. Okay. Thangmei Hornava? Iwui, Iliva ringkaphā chi, ojāna sports day kathā, outing khuikashok china ringphāmeithuiya. Okay, okay, phānaire. Nathum ringphālāk eina kāda khaleila school hi? Okay. Ina kashā thākava, nathum katamnaobing hi school kāhaosei, kāhaosei kaji hi hāngnaida hānge. School kakā ringphānaida hi mashungla? Mashunge? Mashunge. Alright. Thākha, nathumwui favorite subject chi khi mei khalei chi i theingai. Ina Workhor nawui favorite subject khi da? English 1. English 1. Tachamnava? GK. Okay. Thangmeihornava? Iliva maths and drawing. Maths and drawing. Na khiwuivang maths ningchānghao? Tangkhulnao chungcha maths ningchāngde. Maths hi fail sāsāna chi, na khiwuivang maths ningchānghao? Iliva maths ningkachāng hi kakhot kathā, number kathā katam chi. Okay, okay. Ningyāngnai, phānai. Alright, ina arui theingai khalei. Nashiwui school hili, nashi Worshim hili, kakā eina nathumwui chishutmebing, teachers bing, ojābing hi, nathumwui relationship hi kathāda leikhala theingai. Athumna nathumli kathāda tammi, mathālāk eina tammi ka, o, athumli thāda khavāt lei, hithākha phāmeira chi, khi kathāda leimeikhala, Tacham kathāda lei nana kha hāngmirao. Ojābingna ithumna words avava chi phāmatākha athumna words avava chi explain mathālāk, explain chi mathālāk eina sāmi kala ithumna miss phāmatāmane chi khaleiva makharamre kha, kachipa phāmakatāda da ithumli hānge laga explain chi mathālāk eina sāmi. Okay, phānai, phānai. Thangmeihornava kathā theikhui? Ithumna ojāli khayā shingrok kahāngla nganā. Laga ojānala mathālāk eina ithumna makathei thei chi explain sāmiserra tongkha. Ithum sāserla ojānala yangmi. Phānai. Workhorna kathāda theikhuili? Ithumna khot kathā chi matheirangaida na repeat sālui, repeat sāluida. Ojābing chi, khavai sāle. Ojābing chi, ais, mahāngseluimara sānaira kaji kathā kahāng mangvāmala? Mangvālākne. Oh, nashi thākha arui athang kahāng thāda phāmatāla hāngmili hāngmili, thingan kashao thā maleikhala nathumli? Maleilāmala, acham phāngarokserda leila thākha? Okay. Phānai thākha, nachiwui school chili, ya, nashi school hili, kateiwui eina yangkha thāda nathumwui vang ringphālāk eina experience sākhuida khalei theilaga, Tangkhulnao kachungkha, or Tangkhulnao maningsāla Ukhrulli leida khalei, khukhuili leida khaleibing hi, kalikha nashi Worshim hili, nashi school hili rākāngai jihaosa. Akha athumli nathum khi pao mingai, khi kathāda hāngngai, nathum ngasotnaobing hili rākāngasakngai kam rākāngasakngai? Rākāngasakngai. Rākāngasakngai. Kathā, khiwuivang rākāngasakngai khala chi maram hānglo cha Thangmeihorna hāngyangla. Ngasotnaola chungda maleimada athumlila kālaga ngasotnaola semkhuingai. Lairikla mi chungda tamngarumngai. Okay, phānai. Tachamnava? Iliva mi school chili mi kachungkha kālaga ringphāda lumlaolaga, ngareongarumlaga ngasotnaola kachungkhada leilaga school ashi phāhaowa chikathā sāngai. Okay. Workhor, nawui hāngmilu. Iliva ngasotnao tungda lei chilika, lumkhalaola lumlaongarum, manakha manangarum jiakha khangareo atamlila thālāk eina ngareongarumngai ili. Chithāngai. Phānaire. Nashi kathumwui lairik tamvāki kaji saikorali ojābingla mathālāk eina tammiranu, chimang maningla nathumla hotnālu, mathālāk eina perform sālu. Oh, khamlakha, Thanghor nana achakum topper na jila, school wui. Chieina scholarship samphang jila. Mai. Okay, nana percentage kayā khui jido? 98. 98 out of 100. Chi exam akha mang ka katonga ngarumlaga da kum akhawui. Exam akhawui. Last final wui. Mai. Okay. Phānaire chithāda nathum katonga mathālāk eina tamvālu, vāvao kahāngla nganālu, ojā ngarao kahāngla nganālaga, nashi school chi lingmeiranu, nathumwui tamvāki kaji saikorali athei matheimeiranu chi wish sālei ko. All the best everyone, ningshinaira ko nathum show li rāzangkhami vang. Next li ithum sāluikhavai sāsa ya, nashi school la visit rāsāra sāra ko. All right. Ningshire viewers bing saikoralila, aja ithumna Thotharin Worshimwui maramli, kala Wortamrinwui maramli ithumna chānphai sāngarumhaire, ithumna kachungkha nganākhui theikhuila samphanghaire. Mathālāk eina Worshim leida khalei hi ithumwui mirin semda khaleina chi ithum phap tāngarumsa. Ithum degree kakhui mang maningla, ithumwui Wortamrin hi mashunglāk eina katam chitharan, ithumwui mirin pheikārli mashāmeikāre, future bright sāmeikāre chi ithum theisere. Chihaokida, ithum avā avābingna naongarābingli ningsanglāk eina yangmisa, naongarābingna lairik school Worshim kāda khaleili chihovaire da matanghaila, iwui naongarāwui progress kathāda zatli khala yang chi ningsanglāk eina ithum yangsei. Naongarāwui problems ithum avā avābingla theinlaga ithumla solve sāngarumsei. Worshimnala 50%, ithum avā avābingla shimlila 50% da yangngarumlaga, ithumna 100% make up sālaga, akhanala 100% commitment mi, akhanala 100% commitment mi jilaga naongarāwui future hi mathālāk eina semkhavai ithum hotnāsersei. Naongarāwui vang school fees, admission pay kasā chitharan ithum hi ngachang kazat kachungkha thei, ma ithumwui khavātla makakpai makakshungla lansin pongli khangazanla kachungkha leisālapai kha, naongarāwui mirin semda khaleili kannāmeithuida khuilaga, important sāmeithui china da khuilaga invest sāsei. School fees pay sāda khalei hi marakhali ithumwui han, hoksā chila, hoksā kg 2 makakāwui amanna, example sāda. Ithumna pay sāda khalei mang chi matharinglākasei, kachāng akhali pay kasā hi investment na da khuisei, hi return hi huge sāda ungra. Athumwui mirin semmida khaleina da khuilaga saklāk eina sāmisei. Chishutmibingnala naongarā hili iwui profession na da mang makhuihaila commitment milaga, full determination milaga ithum hi naongarā hili semsei. Naongarāwui bhap makatā chili kala ana themda khalei chili ningsanglāk eina sāmilaga, nawui mangā eina naongarā kathem shokranu kaji hi ithumli, ithum chishutmi saikorali request sāngaiya. Kala school wui principals, proprietors bing zangzanglaga school hi aruihonna ithum hi commercialize sāserhaira kajiwui ningchuk hina quality education mamimana da kachungkhala ngazekda lei. Kha iwui kaphaning iwui theikakhuiliva hotnada khalei kachungkha leipapamda leiya. Nathum saikorali ningshi, nathum khaleiwui vang eina ithumwui naongarā semda khalei hi future ithum mathāra kaji shitkasang shānkakhui leilei. Chieina ithum saikorana khokha yangkasālaga worshim hi mathālāk eina semkasei, quality education impart sāmisei. Naongarābing hili aming vang mang eina school kakā mang sāngasakhaila, textbook wui knowledge mang, bookish knowledge mang machihaila, athumwui mirin, athumwui personality development la ithumna semmilaga, naoda akhava kahak, thang thangkhameiya, kala society wui vang, yurwui vang, ithum church wui vang, shimkhurwui vang, otram khangathāya, mai kakaiya, avava ngasāngasaksei kaji request sāngaina. Ningshire nathum saikorana aja episode hi nganākhami vang, yangkharum khami vang. Next episode li ithum saikora samphangserluishitsei. Ajakum sāvākida khalei saikora katamnaobing nathum katonga athei matheimeiranu, nathumna lairik katam theishingkhuimeiranu, theithangmei chungmei shokranu, chishutmibingnala nathumna sāki kaji saikora tazak tarak eina sāranu, school proprietors bing, principals binglala nathumna kum akhawui calendar semkahai ungshung vāshungmeiranu, ithum saikorawui vang ringkaphā sokhamiya kala khamahaiya kumlang sāranu kaji wish sālaga nathum saikorali ningshire kaji hāngluishitda lei. Ina arui Thotharingwui assistant teacher akha sāda leiya, kala contract basis eina LKG students wui tam, chishutmi sāda leiya. Hina ishiwui whiteboard na, kala naoshinao mat khami eina lei hi. Arui athumli comfortable sālāk eina lairikwui mangli maningla ngapli samphanghaila, chili samphangngasaklaga, kala free sālāk eina hānghaimida lei. Kala hiwui classroom hiva slipper matongzangla hithāda tharzarli eina hithāda environment hi tharzarli eina tamchithei environment akha sāda lei. Hāngngai lei. Hina class 1 wui classroom na, kala ashi number of students hi tharuk leiya, kala athumwui hila whiteboard nala hi leiya, kala athumwui text, ithumna hila haimida khalei, arāvānava athumwui physically hithāda interact sāngarumlaga mathāmeida sākhavai, ithumna bench wui haimida khaleila, arāngda eina hithāda haimida khaleina. Hi ishi school wui multipurpose hall sāda leiya. Hili assembly la hili sāda leiya, kala exam hall la akha sāda leiya, kala ithumwui refreshment hi chills, kala frozen eina leida khalei hi provide sālaga, text provide sālaga refreshment hi khuida leiya. Kala marakhali school gathering kathā sāmila, hall hi shichinpai pambam lei. Naoda katamnaona chungsangngaida hall hi library hall sāhaora. Hina staff room na, kala ajakumva hi smart classroom sāvāhaora, kala staff room na kathāda shift sāhaora.